Klardak ke kalilang. Seta neli chinilo, Karbi Anglong arat ahirjume, kadokave ahirjume kedo ajoine si pini dak neli mahang ke klarbong asonsi neli ta chetheklonglo. Lasi la neli si asap sitame nanglitum arju bor-i pen, nangli ning kachepangsamji aphan si neli ahin pen ke chiningrilo. Neli non ICU along pen nangbaretlo, non dak cabin alongsi dolo. Lapen kecho ason amung anta kecho kangtung ason ke kali sitame neli cho bor-idetlo la chepangtang kaprangji aphan. Nangtum pen puthot kachingki kachethan sulongji aphan. Neli theklonglo, penang an dhormo kaprek kaprek atum ta methang methang arnam arni aphan chingki si hirjume ke nangpajokdunlo. Mane ke la-an ta neli arjulonglo, chintok tang atum, han chojor atum, chukang atum anta sikai si hini ta nangbatdunlo. Lapen mane abang ke avedet sitame amek kri anta nangbudun abang do lasonsi neli arjulonglo, lake neli hang anta pu pirthe along ke rat ahirjume kelong helo neli kar-i nailo. Lale kavelo pulote neli ke rengda rengrelo ma pusi kaike la chipuver titi. Non pini arni anta kadokave ahirjume kelong ke la neli ning aklong pensi chedenglo. Lapen rat ahirjume apotsi pini dak puthot neli tirang rang pen nangkebut pusi nanglitum aphan athengno karjap longlo pusi neli ke ning chethelo. Tame non nanglitum ahirjume nangkehangpi abang ke ington nanglang, neli ingtang pame pule si pulong kalilang, lasi ahirjume nangkehang bomlo. Lapen laso ateng dambom pulote ilitum chetong pulong lagi. Dambom.